Balerina tidak tahu kalau Tungtung digigit zombie dan dikejar-kejar tralala. Bahaya sekali, balerina menunggu di pos ronda sendirian. Sementara Tungtung terus berlari dari kejaran zombie, malah menabrak pocong. Tungtung kembali berlari, tapi dia mulai berubah setelah sebelumnya terkena gigit zombie. Balerina senang melihat Tungtung pulang. Tapi betapa kagetnya dia melihat Tungtung adalah zombie. Dia langsung kena gigit. Balerina pun ini menjadi zombie. Subscribe dan like sebelum pocong datang ke rumahmu.